Үтүө сарсыарданан күндү истээччилэрим. Мин бүгүн кыыс оҕо иитиитин туһунан кэпсиэҕим. Ааспыкка уол оҕону кэпсээбитим. Кыыс оҕо иитиитэ олох туспа. Кыыс дьахтар дьэ туох аналлааҕый? Бу наһаа дириҥ өйдөбүл. Биһи сир ийэбит тыыннаах организм. Кини биһигиттэн махталы тапталы эрийэр. Биһи махтанар сирбитин таптыыр буоллахпытына сирбит уоскуйар. Сир уоскуйдаҕына ити халаан буолбат, кураан буолбат, ойуур баһаара буолбат. Билигин дьон, дьонтон сир ийэҕэ махтал таптал тиийбэт. Дьиҥэ бу тапталы былыр дьахтар оҥорор этэ. Эр дьахтар анала диэн дьэ бу Таптал буолар, дьиҥнээх анала. Бу таптала киэҥник ыллахха били сир ийэни уоскутуохтаах. Ол иһин холобура тыаттан бултаан-алтаан дуу, отонноон дуу баран алааска киирдэхпитинэ наһаа үчүгэй сылаас тыын биллэр өбүгэ алааһыгар. Наһаа үчүгэй буолар хайдах эрэ алаас. Ити былыргы дьахталлар тапталлара Сир ийэҕэ иҥэн алаас тыынын үөскэтэр, алаас сылаас тыынын үөскэтэр. Дьахтар таптала иҥэр, эркий киэнэ буолбатах. Баһарабын. Дьахтар тапталга аналлаах. Кини сир ийэни уоскутар аналлаах. Тапталынан. Дьахтар таптыыр эрин, оҕолорун, дьиэтин-уотун, ынахтарын, торбосторун. Дьахтал тапталга аналлаах. Ол иһин биһи кыыс оҕону аан бастаан таптыырга үөрэтэбит, үөрэтиэхтээхпит. Кыыс оҕо куруук тапталга олоруохтаах. Аҕатын таптала, ийэтэ таптала. Бу улаханнык ыллахха бу кыыс таптала хойут били сир ийэни уоскутар күүс буолуохтаах. Курааны аҕалбат, халааны аҕалбат, ойуур баһаарын аҕалбат. Эппитин курдук киһи санаата, киһи аурата сымала курдук. Кини сыста сылдьар, онно-манна. Дьэ бу биһи эбэлэрбит, хос эбэлэрбит, хос-хос эбэлэрбит тапталлара. Көмүс ньаакка уйаларыгар тапталлара, сирдэрин дойдуларын таптыыр тапталлара бу сымала буолан сиргэ киирэн хаалар. Уонна үөскэтэр дьэти алаас тыынын. Хас биирдии алааска киирдэххэ наһаа үчүгэй тыыннаах буолар. Ити тыаттан киирдэххэ наһаа биллэр. Тыа киэнэ хайдах эрэ тыйыс соҕус буолар. Тыа аурата. Алаас киэнэ буолан наһаа хамнаҕас буолар. Ити дьахтар оҥорор. Дьахтар эрэ оҥорор тапталы. Ол иһин дьахтар бэйэтэ ити майгытынан да сүрдээх уйан буолар уонна куруук дьэ били эриттэн тапталы болҕомтону эрэйэр. Диэн миэхэ хайаабаккын, кыһаммаккын эҥин диэн мөҕөр. Ону маны бэлэхтээбэккин диэн. Били дьахтар таптал уйатын оҥоро сатыыр. Бу таптал уйатыгар били оҕолоро улааталлар, иитиллэллэр, оҕолор наһаа үчүгэй буолаллар оччоҕуна. Бу таптал уйатыгар кэллэҕинэ эр киһи уоскуйар, холкутуйар. Эр киһи били кытаанах үлэҕэ сылдьар буолла. Айанныы, барар-кэлэр, үп-харчы оҥорор. Былыр-былыргаттан, билигин даҕаны. Дьахтар анала буоллаҕына дьэ бу тапталынан бэйэтин бүрүйүөхтээх дьиэтин-уотун, кэргэнин, оҕолорун. Ол таһынан кини таптала дьэ бу олорор сиригэр дойдутугар сиргэ иҥэн, бу сир тыынын үөскэтэр. Үйэлэргэ хаалар сир тыынын үөскэтэр. Бу сир тыына сүрдээх үчүгэй буолуохтаах, күүстээх буолуохтаах, киһиэхэ үчүгэй буолуохтаах. Ол иһин дьиэтэ алааска киирдэхпитинэ биһи наһаа уоскуйабыт. Ити өбүгэлэрбит барахсаттар, эбэлэрбит, хос эбэлэрбит, хос-хос эбэлэрбит дьахталлар оҥорбут тапталлара сиргэ хаалан хаалар. Өссө төгүл этэбин, кинилэр оҕолоругар, кэргэннэригэр, дьиэлэригэр-уоттарыгар. Ол иһин дьахтар дьэ били куруук дьиэтин киэргэтэ сатыыр, кэргэнигэр сибэкки олордо сатыыр, били тапталын күүһүрдэ сатыыр. Кини анала диэн бу тапталынан ийэ сири уоскутуу буолар. Улаханнык ыллахха, дьахтар анала. Ол иһин кыыһы дьэ били тапталга үөрэтиэххэ наада. Билигин били дьахтар таптала аччаан ити сиргэ наһаа элбэх катаклизм буолара буолла. Ураганнар, сир хамсааһыннара ити барыта били сир ийэбит кыайан уоскуйбат. Онуоха били экология алдьанан сир ийэ кыыһырар, уордайар. Ону дьахтар таптала дьиҥэ уоскутуохтаах. Кини дьиэ алааска да олордун, дэриэбинэҕэ да олордун, куоракка да олордун дьахтар хатаан таптыахтаах. Оҕолорун, кэргэнин, дьиэтин-уотун ол таптала тэнийэн бу сирияҕа киирэн сирияны уоскутар аналлаах. Ол иһин дьиэтэ алаас тыына диибит биһиги. Ол иһин дьахтар халгын куна кута сир дойду иччитэ буолар. Биһи холобура күөл иччитин эбэ диибит, өрүс иччитин эбэ диибит. Тоҕо эрэ эр киһи онно суох ээ. Эһээ диэбэппит. Барыта дьахтарынан барар. Тоҕо диэтэххэ, били дьахтар тапталы оҥорор. Кини анала диэн таптал оҥоруута. Бу тапталынан киһи бэйэтин дьонун эрэ буолбатах, оҕолун, оҕотун кэргэнин эрэ буолбатах, сүөһүтүн эрэ буолбатах, бу кини сир ийэтин, алааһын уоскутар күүһү оҥорор дьахтар. Ол иһин хайаан даҕаны кыыһы били тапталга үөрэтиэхтээхпит. Ол иһин биһиэхэ ити кыргыттарбыт наһаа атаахтар уонна дьэ Папа оҕото буолар, кыыс. Кыыһы куруук аҕата наһаа күүскэ таптыыр, хайа бары ыалга. Ити били биһи кыргыттарбытын тапталга үөрэтэ сатыыбыт. Хаамай үрдүк ыала диэн бу хойут кыыс дьахтар таптала сир ийэни уоскутуохтаах. Бу сир дойду иччитин тыынныахтаах. Дьэ кыыс дьахтар анала итиннэ сытар. Тапталынан ийэ сири уоскутуу уонна тапталынан дьонун бүрүйүү.